Untuak biaya haji tu, sajak mareso kesehatan di puskesmas, sampai jo baju nan ka dibawo, iyo kan? Ndak ado awak mambayia. Cuma pulang dari sinan, kawan-kawan maimbau Haji Bidin. Haji Bidin baa lo, Ristawadi, cek, indak, cek. Bidin tu biaya dinas. Akan ndak baa je tu doh. Kaum muslimin, Bapak Ibu yang terhormat, apa ibadah istimewa yang dibacakan ayatnya oleh anak ambo tadi? Tu orang yang tahu situasi tu, Pak. Walaupun ndak disuruah, nyo baco ayat mengenai haji. Haji tu ndak paralu bautang, Pak. Entah sia nan kilaf dulu, ya kan? Ulama ko, urang Kemenag ko, adi talangi naiak haji ko di bank. Sadonyo urang barabuik maambiak talangan ko, sahinggo dapek nomor porsi. Akibatnyo, macet. Haji kredit tu macet. Nah, jalan nan mangko macet kan dek oto kredit namonyo, Pak. Sampik jalannyo. Kredit ko kan murah nyo, dibawo kartu keluarga ciek, dibawo fotokopi kartu penduduak. Tu diagiah DP saketek. Ah, tambah oto pulang. Saindak-indaknyo kalia jo Agea tu kan lah oto tu ndak hujan waktu tu lai. Iyo kan? Kok Fortuner iyo mungkin ndak talok dek awak tu. Pajak jo se gadang. Alah oto pulang. Dek oto kredit ko banyak urang maambiak, macet jalan. Haji dipindah lo haji kredit, macet lo haji. Nah, kalau kito baco ayat, Pak, indak badoso awak ndak pai haji kalau ndak mampu. Cuba simak ayat. "Walillahi 'alan nasi hijjul bait manistata'a," akonyo, "ilaihi sabila." Haji itu kewajiban manusia, hak Allah bagi yang mampu. Ndak ka badoso awak sampai mati doh kalau ndak mampu. Itu harus kito pahami, ndak usah bautang. Kalau kemampuan tu, Bapak-bapak, pakaro pai haji tu, indak pakaro kayo sajo, Pak. Banyak urang kayo nan sempat pai haji, lai mati. Ado jalan untuak istita'ah tu, Pak. Man istata'a tu istita'ah, mampu, sanggup. Ado jalan nan lain salain dari kayo. Ado. Sarupo ambo ko, Pak. Ambo karajo di PT Semen Padang, jo lorong basuak maangkek simin. Ya kan? Karano ijazah STM ndak ado. Tapi ambo saba sajo. Mungkin apak danga ceramah ambo di YouTube, Saba Karambia, lah danga. Sahinggo di Duri ambo ndak disabuik urang Ustaz Ristawardi lah, Pak. Sia ngaji? Ustaz Karambia je. Nah. Tapi dek ambo ndak baa doh, karambia ko banyak istimewanyo. Ah, makin tuo makin baminyak. Cubolah masak karambia tuo tu, banyak rancak ndak minyak. Kalau karambia maden, santannyo se jalang, karambia mudo. Nah, tu. Alah, Ustaz Karambia se lah ambo di Duri tu. Ndak baa. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, tukang angkek ambo di PT Semen Padang, jolongnyo, bara 5 tahun. Sudah tukang angkek tu di pabrik lai. Di pabrik tu manga karajo di general service. Kan rancak bahaso Inggrisnyo tu. Bahaso Minangnyo, Pak, tukang campakan sarok. Nah, tapi awak indak ado sekolah STM tu baa. Cuma nan jaleh, gajian ndak pernah macet di PT Semen tu, Pak. Kalau bulan 31, gajian tanggal 30. Kalau bulan 30, gajian tanggal 29. Kalau bulan Februari kan 28, gajian tanggal 27. Kami karajo dulu di PT Semen tu, Pak, baru gajian. Kalau pegawai negeri, bagaji dulu, baru nyo karajo. Sudah tu ngicuah je lah tu. Nan guru pukul 9 lah pulang. Pado basyukurlah dapek jadi guru tu. Labiah-labiah kini, bab itu, Ustaz, ado lo tunjangan sertifikasi. Iyo ndak? Bara syukurnyo tu awak, barasiah pulang pai, bibia bakutep, kuku bagincu. Baju barasiah, tunjangan sertifikasi dapek. Ado karyawan Indaruang babarapo urang dulu, Pak, basidang ka kantua, ambo manyidang tu. Guru se calon bininyo. Ambo tanyo, "Bang, ko guru ko kalian cari bini?" "Ndeh, Pak, baruntuang babini guru ko. Partamo, kukunyo ndak bacinakan, ndak kuniang. Nyo ndak ado ka sawah. Nan kaduonyo, pandai guru ko mandidik anak, Pak. Nan katigo, SK-nyo laku di gadaian di bank. Kalau ado awak ka bautang-utang, SK pagawai nagari mudah digadaian. SK BUMN ndak amuah manarimo doh, Pak." Atau nan katigo, nyo dapek tunjangan sertifikasi, cek. Iya kan, kan tabantu awak tu. Ado lo pantunnyo dinyo. Lai dapek dapat pantunnyo tu? Lai. Ha, bia den tunjuakan. Kalumbuak jo Balai Baru. Sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova. Jadi, babanggalah jadi guru nan babini guru. Tapi tunjangan sertifikasi tu agiahan baliak pambali kaco ko satangah. Lai tadanga dek ibu tu? Iko dilulua se surang. Ya kan? Lakekan ka musajik, dibangunkan dek Allah nanti istana labiah rancak dari istana Nabi Sulaiman. Ah, kemudian dek pandai mangaji-ngaji ko, Pak, dipindahan ambo ka personalia, ka kantua. Tibo di kantua, alah agak satahun ambo sinan, diimbau dek kapalo. Mungkin nyo ingin manaiakkan pangkek ambo, mungkin lah. Tapi nyo imbau ambo lu. "Buya, ka kantua ambo sabanta yo." "Jadi, Pak." Nyo mamacik map. "Buya, batanyo ambo ciek buliah?" "Buliah, Pak." "Buya, baa kok bisa jadi buya?" cek. "Baa itu, Pak?" cek. "Buya ndak sakolah doh ko, ambo mamacik data-data Buya masuak karajo. Ijazah SD se ndak ado, Buya. Ristawardi Pendidikan Baca Tulis." "Ambo lai sakolah, Pak, di pesantren. Tapi masuak karajo di PT Semen ko ambo tukang angkek, Pak." Tukang angkek tu dulu malah ndak dites doh, Pak, disuruah karajo sabulan dulu baru buek lamaran. Kalau ndak lari, ah, buek lamaran. Sabab banyak urang nan lari siko, kecek kapalo gudang. Karajo urang sabulan dulu, kalau tak tahu dia, ah, buek lamaran. Tapi kok lari lo, percuma sajo buek lamaran. Sabulan tu ambo karajo, Pak, duo kali manarimo gaji. Rupo awak pagawai harian tu, gaji sakali mulai hari. Tapi gadang, Pak. Ndak pernah ambo di kampuang sabagai anak urang tani mancaliak pitih sabanyak tu doh. 6.900. Dapek ambo kiriman untuak adiak ambo sakolah di STM. 1.200-nyo. Bara tingga di ambo tu. Ambo ndak tabiaso balanjo gadang di kampuang. Dokah, dekeh, samba, lado, palik, tunjuak, kalusuak baka, ambuih, lutok, puk, itu sajo. Babaka sajo lauak kariang tu di baro. Iyo kan? Ndak tabiaso balanjo gadang. Lah jadi ustad ko, nan ka bari urang makan mah, tu ko ndak mau kuruih angke. Kama mangaji urang makan. Kan? Kalau ngaji ka Solok, kok indak di Bungo Raya, kok indak di Salero Kampuang. Nah, awak di bawah urang tu, tu ndak ado nan kolesterol, nyo pirai mah. Iyo kan? Iyo. Biasa di bawah urang nyo baso-baso, Pak. Nyo nan kolesterol tu awak mambayia. Kolesterol. Ambo tu ko moyo tu tadi, Ji. Minum teh talua bia ayo, Ji. Iyo. Nyo Aji nan bayia, Mak. Oh, iyo, iyo. Makanlah kue, Pak. Ndak baa. Ndak baa, Pak. Mangaji sambia makan, Pak. Nan ambo yo ndak bisa, beko salah. Jadi, ado ijazah ambo, tapi swasta, Pak, ndak negeri. Buya kan ndak malamar karajo doh. Buya lah karyawan. Japuik ijazah Buya tu, kito sadarajatkan jo SLTA. Nyo tinggi lo dari SLTA lah, Pak. 7 tahun basekolah di pesantren. SLTA kan 6 tahun tu nyo. Ya. Ya kan? Ah, masuak ijazah ambo tu, Pak, kironyo iyo pangkek ambo nan ka dinaiakan. Dek lai bapandidikan, ha, tu lah. Naiak pangkek ambo sakali duo. Ya kan? Satahun sudah tu diimbau lo baliak. Buya, sikolah. Ah, kaba, Pak. Hari Kamis bisuak, kini hari Selasa, kito ka mantes karyawan teladan, banyaknyo 418 urang, seluruh unit. Nan paliang banyak tu urang pabrik, jo urang tambang, jo urang mesin. Awak urang kantua ko ciek biro, ciek dapek. Jadi di biro personalia ko, Buya sapakaik kami mautus. Pailah Buya tes dih. Samo jo basobok jo pacar lamo awak dinyo, Pak. Oh, tahu itu. Ado pacar lamo awak, awak ndak bajadi jo inyo. Ah, tu basobok baliak. Tu ado rasonyo, Bapak. Takah siap darah ambo. Pai ambo pulang kampuang sakali. Tiga, manga Ustaz minta doa ka induak ambo? Induak ambo masih iduik dah, Pak. Biai, kami kan babiai. Iyo, nak. Doaan ambo yo, biai. Tiok ari waang den doaan. Bang, minta nak kini, ambo ka diutus untuak tes karyawan teladan. Kalau lulus, hadiahnyo pai naiak haji, biai. Nyo paguik ambo di biai. Dek nak, iduik yak samo jo bulu kaki, nyo panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Kok lalok samo jo basalimuik kain saruang, dek lo ka ateh kaki tampak, dek lo ka bawah talingo tabukak. Den doaan waang yuang, mudah-mudahan waang lulus. Ridallah fi ridal walidain. Sukhtullah fi sukhtil walidain. Lulus ambo bates partamo tu, Pak. Tes tertulis, itu ado 100 soalnyo. 100 persen dapek dek ambo, Pak. Soal agamo tigo nyo, tigo sajo nyo agamo tu. Sudah tu peraturan perusahaan. Ambo di personalia, kalau ndak tantu dek ambo peraturan perusahaan tu, tu pandian ambo tu. Ah, sudah tu pengetahuan umum lai agak 10 persen. Ambo danga-danga se. Di ambo dapek lai, lulus lai. Kironyo ndak bisa awak katahui doh, Pak. Taunyo, urang nan dikunjuang dek tim karyawan teladan ko mangecek. Sia nan nyo kunjuang itu pangurus musajik, Pak. Pangurus musajik di tampek awak. Tampek awak tingga. Tu, siko lah. Tapi keceknyo ndak buliah kecek-kecekan, tapi ambo kecek sajo tu. Ah, tu, Pak. Datuak les tes tertulis luluih 100 persen. Kemudian nyo tanyo ka kami, "Baa Datuak siko?" A nan nyo tanyo, Pak, "Lai sambayang Buya tu?" Kalau Buya ndak sambayang, a lo lah ka jadi. Ah, sudah tu rupo pai lo nyo ka RT jo RW lah, Pak. Kalau di awak kan wali jorong tu nah. Kalau di kabupaten, eh. A nan nyo tanyo ka wali jorong tu, istrinyo baa? Pagaduah ndak istrinyo jo istri urang? Kan ado padusi ko nan mancilelek di bibia, mantiak, bacakak sajo urang sabalik. Iyo kan? Ah, tu ndak lulus suaminyo tu doh. Tahalang jo parangai istrinyo tadi. Badan Usaha Dana Rentenir. Nyo mamparanak pitih karajonyo. Nyo salang kawannyo pitih limo, nyo suruah ambiak anam. Istri ambo, bapak-bapak, ndak ado. Mampiutangi urang ado, barutang ndak ado. Dan inyo ndak pagaduah. Suaronyo lunak, galak, bapiciang, giginyo aluih-aluih, putiah. Samaso jolong kawin jo ambo, ndak ado urang sarancak tu manuruik ambo. Iyo kan? Manuruik ambo. Iyo kan? Tapi kini nyo lah maningga. Ndak ado lai. Ndak pagaduah jo urang. Ha, lah lulus lo ambo sinan. Nyo pareso lo ka rumah sakik lai, barakali Buya ko barubek satahun. Kalau acok barubek tu karyawan ndak produktif tu, Pak. Ndak bisa karyawan. Ndak bisa karyawan teladan. Barubek panjang tu karajonyo, ka marugian perusahaan tu. Ambo ubek ambo, Pak, ado jamu ucap urang tani, kalau Apak bakunjuang ka tampek anak ka Padang, singgah ka lapangan Imam Bonjol di muko bank BRI tu, ado urang manjua ubek cap urang tani. Ambo acok minum itu tu nyo. Tapi nan ambo minum tu aia siriah, aia, anu, aia dama, ha, itu tu. Aia banto. Ha, tu ubeknyo. Tu talua ayam. Tu. Ambo baco se salawat Nabi, baco Al-Fatihah, baco doa ka Allah, "Ya Syafi, Ya Syafi." Kadang-kadang ambo uleh jo pantun, "Pucuak kawa, pucuak kapelo, masuak nan tawa, kalua nan biso." Ndak bara daftar barubek ambo tu di rumah sakik tu, Pak. Dikecek ado, ado. Tapi ndak banyak. Lah lulus lo ambo sinan. Alah, pueh tim karyawan teladan tu model itu, ndak pai lo nyo ka urang bayia gaji lah. Bara Ristawardi ko mambao pitih gaji pulang. Ado karyawan ko, Pak, ndak pandai iduik, bininyo ndak pandai iduik, inyo ndak pandai iduik. Malah gajian tu nyo paniang, Pak. Amplop se tingga lai. Rice cooker bautang, magic jar bautang, blender bautang, mixer bautang. Alah, itu sudah nimo gaji tu. Atau ndak jadi jo lulus tu, karyawan ndak pandai berhemat. Ambo ditolong Allah, Pak. Ditolong Allah. Sadonyo tu ambo lalui dengan selamat. Dengan pertolongan Allah. Ndak sarimih jo pitih kalua doh, Pak. Nan untuak biaya haji tu sajak mareso kesehatan di puskesmas, sampai jo baju nan ka dibao, iya kan? Ndak ado awak mambayia. Cuma pulang dari sinan, kawan-kawan maimbau Haji Bidin. Haji Bidin baa lo Ristawardi, cek, indak, cek. Bidin tu biaya dinas. Akan dak baa je tu doh. Pado Haji Buntuik. Dek manang Buntuik, pai ya. Ado lo urang sakapa tabang jo ambo urang Agam, ambo urang Solok ko dulu, Pak. Antah ado di antaro apak ko nan samo jo ambo tahun 90 ado, tahun 94 ado ndak nan pai. Kutiko tu Sekda Pak Rusdi Lubis. Ambo bakutubah di Arafah. Ado ndak, Pak, Pak? Nan samo jo ambo tu nan datang kini ko. Kabupaten Solok tu, Pak. Tahun 94 tu. Tambah jo Agam. Kami urang Padang manambah 33, karano pesawat ndak panuah. Urang Padang tu tukang tambah sajo, Pak, sabab inyo nan dakek dari sinan. Basadio se pai jo kloter ma. Iya kan? Ado nan sakapa tabang jo ambo tu urang Agam, ambo tanyo, "Pak, apak bara lamonyo manabuang pai haji?" "Ndak ado manabuang doh, Ustaz." "Baa caronyo?" cek ambo. "Rumah ambo di Aua Kuniang, kan urang buek jalan bypass untuak jalan ka Bukik Macang ka Medan. Jadi kanai rumah ambo. Lah dapek tanah baliak, lah dibuek rumah, balabiah jo pitih lai," cek. "Ambo mandaftar jo ibu," cek. Mako haji ambo ko Haji Mahsur, haji panggantian rumah kanai gusur. Jadi istitaah jo pitih tu macam-macam, Pak. Ndak pakaro kayo doh, Pak. Itu kalau takdir. Banyak urang kayo mati, Pak, alun sempat haji. Karano macam alasannyo, alun tibo panggilan haji. Kan nyo elok ado lah ka sinan. Lah lamo nyo panggia dek Allah mah. Ya kan? "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Kerjakanlah haji dan umrah karena Aku. Nah, panggilan nan ma ka ditunggu lai? Ado lo ciek lai. Alun bisa ambo baakhlak baiak bana, malu ambo haji, kok kurang aja yo baliak sinan. Ah, itu gunonyo awak pai haji tu, Dilakek kupiah putiah, nyo bao dek urang ka nan buruak, dek lah haji, nah, takana. Ya kan? Tahalang awak jadi, dek lah haji. Itu sajolah dalam ati awak, ndak pantas den karajo iko ko doh, leh. Ya kan? Jadi, kalau banyak alasan, ndak jadi pai doh, akhirnyo awak mati. Padahal awak mampu. Jadi banyak. Nah, kemudian istita'ah yang lain, nah, badan harus sehat. Istita'ah yang lain dari itu, manguasai ilmu manasik haji. Kalau ndak pai manasik, Pak, awak pai sajo manuruik urang pai haji tu ndak sato manasik doh. Ah, bantuak ayam gadang masuak surau, tibo makan. Ndak pandai bakukuak, tibo dalam. Ayam gadang barana karancak kukuaknyo, Pak, dapek masuak surau, Pak, itu sakeceknyo. Di ma ado pandai kukuak tu. Amat itu. Ndak tantu nan ka diojok baibadat sinan. Ah, nan ka dibaco, di ma iko dimulai. Jadi, harus kita menguasai ilmu manasik. Sudah tu ado juo lai, ado nagari harus aman sudah. Kalau parang nagari indak pai ka sinan doh, Pak. Ya kan? Banyak syaratnya istita'ah. Tapi kalau istita'ah itu telah cukup, kita yang malas pergi, kato Nabi, kalau ndak mati Yahudi, mati, na'udzubillah min dzalik. Ambo itu nan takuik. Awak mampu tapi ndak mau, mati Yahudi atau mati Nasrani. Berarti kita mempersekutukan Allah dengan uang kita. Kita hibah dengan uang kita daripada beribadah kepada Allah. Nan disambah uang jo arato, bukan Allah. Itulah bersekutu Allah jo pitih dek awak. Ibo awak jo pitih awak, ka pai ka sinan, bara pitih, tapi itu rancak di pokok angka galeh lah, cik. Kan? Kalau itu pemikiran, berarti kita sudah mempersekutukan Allah, walaupun ndak menyambah patuang. Ibo awak ka arato awak pado cinto ka Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Ya kan? Tapi kalau datang sajo ambo ndak dipanggia, tu bantuak ayam gadang masuak surau tu, tibo siko ambo. Ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, mudah-mudahan acara kita ini diberkahi oleh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.